compañeras y compañeros de Notimex. Desde el Partido de Democracia Obrera de Turquía les enviamos un fuerte saludo. Apoyamos su lucha y su huelga en defensa de sus derechos laborales, sindicales, de huelga, de sus puestos de trabajo y su dignidad contra la dirección de Notimex, pero también contra el gobierno de AMLO, que muestra en reiteradas ocasiones que es un gobierno misógino, anteobrero. Y ante derechos laborales y democráticas. Aquí en Turquía hay huelgas y resistencias en múltiples sectores, desde el sector de comunicación hasta los sectores de automóvil, transporte municipal, alimentación y demás. Las mujeres y la juventud están en las calles exigiendo sus derechos también. Su determinada huelga, que ya cumple un año a pesar de las dificultades y el peso de la pandemia, no solo da un ejemplo, sino también una motivación muy grande a las y los trabajadores de Turquía para seguir luchando y para sus derechos y contra la criminalización de los movimientos sindicales, feministas y estudiantiles por parte de nuestro gobierno patronal y represivo. Fuerza, compañeras y compañeros, su lucha es nuestra lucha también.